Good morning, dear friends, church members. I'm so happy to be able to connect to you through this technology. I hope you and your family members are doing well. We know that there are lots of trouble around us, and we think about all those people who are affected in a way or the other. And I'm so happy that many of us have approached our Bibles, approached each other, checking internet to get messages that encourage us. And I'm sure we have heard many messages from the scripture that encourage us not to be afraid. Today, I want to read a passage that somehow approaches the same theme from other angle. I want us to read few verses from Psalm 56, verses 1 through 4. Mainly, I want to focus on verse 3, where the psalmist says, "When I am afraid, I put my trust in you." So the fact is that fear is a natural emotion, and each one of us are afraid because of different reasons. And it's interesting that God has formed us in a way that whenever you and I are afraid, there are changes in our organs, the way they act, and they prepare us for a better response. I'm sure you have heard about fight or flight response. So that fear encourages us, strengthens us, gives us energy to react properly. And I believe this verse from the scripture does the same, encourages us, teach us to react properly. So I will continue the message in Armenian, and you can read that passage and see what the Word of God has to say to you. Սիրելիներ, Աստծո խօսքից ուզում եմ կարդալ Սաղմոս 56, առաջին համարից մինչեւ չորրորդ համարը։ Ողորմէ ինծի, ով Աստուած, որովհետեւ մարդը կ'ուզէ զիս կլլել, ամէն օր պայքարելով զիս կը տանջէ, ոսոխներս ամէն օր կ'ուզեն զիս կլլել, քանի շատեր գոռոզութեամբ կը պայքարին ինծի դէմ, բայց երբ վախնամ, քեզի պիտի վստահիմ, Աստուծմով պիտի գովաբանեմ իր խօսքը, Աստուծոյ կը վստահիմ, պիտի չվախնամ, մարդը ինծի ի՞նչ կրնայ ընել։ Թէեւ Սաղմոսերգուին վախը իրեն շրջապատող մարդոցմէ է, ուրիշ տեղ Սաղմոսերգուն կը խօսի, թէ Աստուած ախտերէն, հիւանդութիւններէ նաեւ մեզի կը պահպանէ։ Սիրելիներ, այսօր կ'ուզեմ յիշեցնել, որ այո, կը վախնանք եւ վախը բնական զգացում է, կեանքին մէջ տարբեր պատճառներ կան, տարբեր փոփոխութիւններ կան, որ ինձ ու քեզ կը վախցնեն, երբ որ մահուան մասին կը մտածենք, երբ որ ցաւ կայ, երբ որ յուսահատութիւն կայ, երբ որ մենակ կը զգանք, երբ որ ձախողութիւն կայ, անմիջապէս կերպով մը կը վախնանք, վախը կ'իշխէ մեր վրայ, բայց Աստուծոյ խօսքը կը հրաւիրէ մեզ, որ վախի մէջ չմնանք։ Եւ Սաղմոսերգուն ալ կ'ըսէ, որ չի ըսեր, որ չեմ վախնար, ընդհակառակ կ'ըսէ, այո, բաներ կան, որ ինձ կը վախցնեն, բայց երբ որ վախնամ, քեզի կ'ապաւինեմ։ Եւ կ'ուզեմ հրաւիրել, որ մեր այս բոլոր վախերու մէջ իր պատճառներն ունի, երբեմն արդարացի են այդ պատճառները, բայց Աստծո խօսքը ինձ ու քեզ կը հրաւիրէ, որ երբ որ վախնանք, իրեն ապաւինենք, Տէրոջմէ զօրութիւն ստանանք եւ իրմէ ստացած զօրութեամբ պատրաստուինք ճիշդ պատասխանը տալու, ճիշդ քայլը առնելու։ Սիրելիներ, Եսայա մարգարէն այսպէս կ'ըսէ. «Մի վախնար, քանի որ ես քեզ հետ եմ, մի զարհուրիր, քանի որ ես քու Աստուածդ եմ, քեզ պիտի զօրացնեմ, քեզ պիտի օգնեմ եւ իմ արդարութեանս աջ ձեռքով պիտի նեցուկ ըլլամ քեզի»։ So այս համարներուն մէջ մարգարէն կը յիշեցնէ, թէ հրաւէր է չվախնալու, քանի որ Աստուած մը ունինք, որ ներկայ է, կը զօրացնէ, նեցուկ է եւ իր ձեռքով մեզի պիտի պահպանէ։ Եւ այս բոլորը հրաւէր են մեզի, որ գերի չդառնանք վախի, չշարունակենք վախի մէջ, այլ անմիջապէս, երբ որ վախը, մտահոգութիւնը մեր միտքը կը զբաղեցնեն, կենտրոնանանք, դիմենք Աստուծոյ իրմէ զօրութիւն ստանալու։ Ուրիշ տեղ Յիսուս կ'ըսէ. «Ձեր սրտերը թող չվրդովուի, հաւատացէք Աստուծոյ եւ հաւատացէք նաեւ ինծի»։ So, կ'ուզեմ մեր ուշադրութիւնը մեր վախերի ընդմէջէն դարձնենք դէպի Աստուած եւ իրմէ զօրութիւն ստանանք։ Անցեալ օրը անդամներէն մին իմեյլով աղօթք մը բաժնեկցեց ինձ հետ, որ կ'ուզեմ այդ աղօթքով այսօրուայ պատգամը վերջացնել, Նարեկացիի գիրքէն, այս աղօթքը շատ յարմար է մեր այս օրերուն, որ կ'ուզեմ կարդալ եւ այս աղօթքով վերջացնենք այս պահը։ Ով ամենօրհնեալ Որդիդ Աստուծոյ, քեզ համար չկայ անկարելի ու անհնար ոչինչ։ Բաւական է, որ ծագի անստուեր ճաճանչը փառքի քո ողորմութեան, որպէսզի իսկոյն հալի ամէն մեղք, դեւը հալածուի, յանցանքը ջնջուի, կապանքը խզուի, խորտակուի շղթան, մահացածները կենդանացուեն, խոցը բժշկուի, վէրքն առողջանայ, վերանայ ամէն ապականութիւն, թախիծն ընկրկի, ողբը նահանջի, խաւարը փախչի, մութը վերանայ, գիշերը գնայ, չարիքը չքուի, տագնապն հեռանայ, յուսահատութիւնն հալածուի անհետ։ Դու, որ եկել ես մարդկային ոգին փրկելու, ոչ թէ կորցնելու համար, ներիր անհամար չարիքները մեր, ամենաառատ քու ողորմութեամբ։ Օրհնեալ ի բարձունս, ես քեզ Սուրբ Հոգուդ եւ Հօրդ հետ փառք, յաւիտեանս։ Ամէն։